La cacciatora No, secondo me è di nuovo il dredge Tanto Lo stanno giocando tutti Vediamo un po' No, Wesker Wesker Che culo, che culo, che culo Ah, in bocca No, ma Ma come t'ha mai visto? Ma come t'ha visto? Sì, vabbè Vabbè Ma frate, dai Non può avermi visto alla dietro È impossibile Non ha il minimo senso Veramente Eh, ho provato Sguizio via Guarda, averci avuto una torcia Che stronzata però Non avrebbe mai potuto vedere Ma mai Oh, io non so la sua visuale No, ma io ero dietro di te Ma ti penso mai visto Bro, cioè È arrivato lì e a caso ho preso te Sì Sì, appunto Cioè, non ha senso Core è stato proprio preso mal di più Wesker Vuole un passaggio? Ma guardi Ok Forse è possibile Sì Allo scorgio Ok, grazie Ok, già di nuovo Vai via Via Vincchia Ero davanti a te Ero davanti a te Come ha fatto a prendere te? Ok, gg No, non quittà Non quittà, per favore Sto tornando? Sì, sto tornando No, non quitto Però, mamma mia Santa Non ha senso Ah, tunnel Ok Vabbè, dai, tunnel Ti vengo a salvare? Ci sono io Ci sono io Ah, sì Vai tu Eh, ci sono qua Sono qua Ma Messere, si fermi Emo Determinazione Ti curo più Più velocemente Do cazzo sta il gen? Vabbè, facciamo questo Cioè, allora Io sono morto Praticamente Stai con me, allora Resta con me Vieni con me Devo anche spruzzare Eh, la spruzzo sta di là Questo lo lasciamo Eh, lo vedo Questo lo lasciamo in pace Sennò triginiamo Eh sì, devo spruzzare Tra apro io Tra apro io Che c'ho il vantaggio Vieni con me Eh, su di me Su di me A sinistra Del main building Eh, vai a far save Che cazzata però Quella di prima C'eri tu davanti Ha letteralmente Slidato Sì, infatti Cioè, ma non è che dici Ah, c'era una roccia L'ha presa in là No C'eri tu Appunto Avrebbe dovuto prendere me In teoria C'è che la roccia In chiapero davvero Eh, quando si dice The Rock No, bui Uh, mi ha lasciato andare Per me Ah, comunque Ha il perk Che quando ha filto Un generatore Vede l'aura Dei sopravvissuti Ah, ok Bittermurbo Sì, sì Eh, vaffanculo Cosa, scurge? Eh, sì Per resonance The check The check Raga, posso andare a fare io I firm Facciamo Non è possibile Ok, ha il perk Il cavaliere Cavaliere? Eh, vai tu O vado io? No, vai tu hide No, vai tu hide Eh, sì Tanto è qua Comunque Cioè, non penso Mi ha perso Va bene Sì Eh, sta venendo Sta venendo Sta venendo Sta venendo Vediamo No, niente Questo è proprio Vabbè Prova a portarneva Dall'altra parte Ma è serio Se puoi venire No, niente Sta proprio lì Ma scusa Tu non ti puoi liberare Non mi sembra No, è un quarto Della barretta Dio Non mi seguo nemmeno Proprio sta lì Fisso Niente 4% Ma che merda Vabbè Finiamo i gen Ma è serio Ma è serio Puoi correre Però devi muoverti Sta arrivando Devi muoverti Guarda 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 Che animale Dai Dio Peschi Annela Ma è Ma è ovvio Che Tami Dio cazzo A far solo quello Vai Vaffaculo Gioco Dammi una soddisfazione Oh Sta fa Niente Corre Eh Vabbè Corre Non ce l'ho Ah Nowhere to hide Quando danneggio Un generatore Vede la Quello che ho detto Ora l'ho notato Che l'ha danneggiato Vicino a me Che l'altro Dove è morto David Ok Perché se faccio quello subito a sinistra del main building e prigeniamo Dio Corre il tuo sacrificio è per questo genere Fatti corare fatti corare No Per me mi serve tenere la build così come sta Made for this Determinazione Sennò qua Ok Dove è ammanesci una parte Che dici mo qual è il gen Vabbè Vabbè Ti lascio soltanto il 99% No Cura mi fa niente Ma Meglio Assicurato A questo punto Sono the Duke Siamo in due Non per qualcosa No vabbè Siamo in due appunto Vabbè Lasciamo Stando c'è il dark theory Mi dà supporto qua Più che altro Dimmi tu Che gen dobbiamo fare C'è sta uno qua Da sto lato Uno in fondo E uno dall'altro E una sinistra Sì Io faccio Dovremo dividere Io lo faccio Io vado a sinistra Eh ma perché Il killer può Sfuggire allo stun Il killer Se è bravo Vicino a me È vicino a me Vicino a me Non ti preoccupare tu Il killer è bravo Può sfruttare L'attacco Per evitare lo stun Me l'hanno fatto È da me È da me È da me Io sto al gen Quello di qua Ah poi c'è il pallet No mi ha lasciato andare No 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 Mi ha lasciato andare Ma non lo portare qui Dove sto io No tranquillo È proprio dall'altra parte Eh non ti so dire Corre Non ti so dire Magari Boom bug Non lo so Bisogna vedere Cioè non lo so Bisogna vedere Non c'è un bar Purtroppo Vediamo qua Che cosa c'è Ma io sto a metà Gen Io per ora Riesco a tenerlo Per ora Ah sono quasi a tre quarti Di generatore No chi ha tirato Il pallet è qui Non ho idea Non so manco Do stai Eh sono praticamente Dove Tre quarti di gen Uh ha fregato Un hit No non ci sono più Pallet Dio Main building Cinque sesti Cinque sesti E io Vai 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 Completalo Completalo Non ci sono più Pallet Uh chop Ti conviene Prendere la botola Io devo aprire I cancelli D'uscita Con una missione Giornaliera Quindi Sta venendo La te Mi sa Sulle scale Perché la bisogna Nel main building No non camper Incredibile Che non camperi Sta arrivando Però Sta arrivando Separiamoci Adon Sì Adon Con off Con off Made for this Corri a una velocità Eh ma Made for this Non è attivo Per te Per lui Quindi ho il dark theory E basta E il loop Vabbè non penso a bianoid Guarda L'ho sunnato Quindi non ho il piacere Di dirti se o no Uh salve E poi si è aperto No Dimmi che non sta venendo qui Non sta venendo qui Però metto qui Più o meno Lo faccio da hit Ah ok Aspetta fermo fermo Fanno apri a me Fanno apri a me Levati Va Apri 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 Perché ho visto Ho visto il cuore Che stava Vale Cioè vale così Vale Spero di sì Faccio una maliera Se non te l'ha dato Sì Me l'ha data Finalmente Una serata intera Allora Made for this Cioè Nowhere to work Shadowborn Che gli serve Shadowborn Boo